Jal, dari siang gue cari lu kemana, Jal? Nengokin teman, A. Habis dicatok ular dia, A. Untungnya juga ngapa-ngapa, masih ketolong. Lah, ngeri banget kan kalau dicatok ular. Untung temen lu nggak ngapa-ngapa, Jal. Iya, untungnya mah alhamdulillah banget. Apalagi ular kobra, Jal. Lah, kalau ngelihat ular kobra, suruh kerja, G, A. Lah, ular begitu, Jal. Ntar dia dicatok. Lah, ular kobra kan banyak bisanya, A. Itu mah bisa racun, Jal. Bukan bisa kebisaan. Orang yang tabat bocah. Hehehe. Itu mah kalau udah kegigit ular kobra mah bakal mati, Jal. Lah, bisa, A. Obatin, G. Lah, gimana, Jal? Kan racunnya bahaya banget gitu. Kecatokannya dipakein kencur, terus rendam air hangat dah. Terus, Jal, diapain lagi? Bungkus kain kapan. Lah, sama ki motor itu mah, Jal. Najong. Adek, mainnya Toyota bisa nggak? Bisa lah ya. Coba kayak gimana? Aku mainnya. Ya iya itu. Bisa nggak? Bisa nggak? Coba kayak gimana? Aku mainnya. Ya iya, aku adain A. Ngapain? Jangan ngapain?